berangkat kerja. Oh, ini pas banget. Saya datang ke sini tuh mau ngasih tahu, kamu mulai hari ini nggak usah lagi kerja. Kok begitu, Bu? Saya salah apa? Kamu nggak ada salah. Ini mau saya. Jadi, kamu itu nggak usah lagi kerja. Saya juga mampu soalnya menangani keuangan usaha anak saya. Bah. Ai na so marmulakan dope si Nopi. Ai ndang adong dope promis. Jam piga? Bah. Kevin? Apa? Eh, paborhat ho do nangkaningan angka anggotam? Oh, paborhat do nian. Na so marmulakan dope? Ndang dope, tapaima ma jo satongkin nai. Eh, boha do? Ai jam piga on? Eh, golak nama. Paima ma jo, hutelepon ma jo si Boy. Nah, i dope na penting. Udah diangkat. Masih nggak telepon, masih nggak telepon. Masih. Si J, masih J. Si dapot, si A, sude. Denggan do nian alak sude. Denggan, denggan do nian sude. Lah, masih angkat do nian. Jadi diri sude angkat si A on. Kolektor on. Bah, tidak aktif. Oh. Telepon jo selae. Get jo bereng. Wah, ndang diangkat muse. Ah. Kita jo SMS ma jo. Anang borang i on. Rumah na mulak lagi sude. Si Boy jo. Oma, oma, tapi mana SMS oma? Apa yang mau jo? Jam piga tutu na te, ndang sumarna mulak. Ia, dosa dia nggak pe manjaho ma tong. Jolo molo mani halak i mulak jam piga. On, soalna na marbete-bete do torus. Ngapa ha? Bah. Ndang mulak baen na oma. Ada masuk barang mulak. Oma kan? Ai pabaen do urat tong, sampe 5 juta lehon oma tu si Boy. Tapi BPKB so adong dope kan? Eh, ndang hurimpu na laho si Mopi. Eh, tahe. Alai nang oma tahe sude. Bah, anak sekongkol do hape ke si Mopi laho sude te. Uh, salom. Bisa baru manjama na di lapangan an. Bah. Eh, ima berarti selae nunga pe manja-manja ho do tongan i. Ayo, mak do. Kasbon, kasbon na 500. Isap 5 juta ni, tu dia mi. Ingkon adong do bukti, mak. Jadi repuhon na oto au? MC na tuaring ho bereng motor i. Pusing biasa ngono. Ah, do maksudmu? Dok tu si nuaeng. Ayo, mak do, mak do manjama keuangan. Atau anda ndang adong be urusanku. Alana au menyerah. Boha ribut hami ito? Nyon, oma on ito. Bulan na lewat, ipe ja, oma on do. kasir sian on. Keuangan ni koperasi on, omak do maniop. Eh, sonari masalahna kolektor do, angka si Mopi. Boha ro pembukuan i, Mak? Boha ro? Masa gabe songon i? Eh, ima nian. So binoto sai leleng boha operasina baen itom on. Eh, iba ma jama denggan-denggan do. Eh, na sogot pe denggan do ipaborhat inna, alang binoto. Nga hancur be sude. Jadi songon dia nama on? On ma, Mak, alusi ma ito on. Bah. Pe boha baenonku? Ai aha pe ndang na gila au. Molo rohangku ba boha ma. He hutiop pe nuaeng usaha on, boha ma asa berkembang i do. Eh, molo huorui pe angka biaya operasionalna, angka transportna, asa adong do tamba modal. Muse terlambat sarapan, terlambat begini, begini, na pagodangku do sidalanna i. Emang so jolma si ma godang do sidalanna. Boha ma asa sala iba, songon i ma torus. Masa lalap dong merasa bersalah ma on? Omak do sude mambaen on. Barani ni ho manalahon orang tua ho. Ise mangajari ho? Mosung ni on. Eh, Oma, ito. Ndang nyangka au gabe songon on. Mulak au tu huta. Gabe awal kehancuran di keluarganta. Alana au pe Oma dohot ito Kevin, nunga dipecat au sian karejongku. Ndang adong pasanganku. Ima alani dipecat pe au sian kantor. Alani so adong kedisiplinanku. Adong pe saotik Oma, ito. Uang jasa nama i sian kantorku. Tapi nga habis be. Nga melunasi utang ni ito si Kevin. Bah, ima. Sude lunas be. Lunas. Habis pikiron. Bang, nga be. Mana ribut tu si ho. Mana lunas be utangmi. Ah. Jadi maksud ni Oma, ndang hona do perjalananku? Uh, nasib terputus asa ho. Amang tahe. Eh, godang nai siulaon. Eh, na poso dope ho. Oma, ito, molo au, ndang boi be dokkon manang aha. Laho pe au, ndang tahan au di jabu on. Laho ma au tu jabu ni tulang si Rahmat, Oma. Laho nama ho? Angke pe keputusanmu i? I do. Ba toe. Ba laho pe taho ho. Alai ingot. So tung hubege adong alualum na asing-asing tu tulangmi. Holan hubege adong manang aha barita. Anggo ho kemap no ho. Bereng. Olo. Pahatop i. Laho ma, Oma. Laho ma, Ito. Nang pola tiop i. Masih susah. Aduh. Eh, ho pe sada. Ah, terserah do, Mak, ma bah. Atau apa ni laho? Otik-otik tu jabu ni tulang, otik-otik tu jabu ni tulang. Pola ro manang ise tulangmi. Pola tulangmi ro, ro jolma berek ho. Nami bulat jabu ho. Laho ma, Oma. Laho ma, Ito. Pahatop me, nang pola meleng-meleng. Antong tangkas-tangkas ma dokkon. Au pe ndang tardokkon aha, Tulang. Alana, Tulang, nga dipecat au sian karejongku. Ndang karejo dope au, Tulang. Gabe pala ni aha so gabe pecat tu sian karejom? Unang sai tangis ho, ito. Unang sai tangis ho. Asa boi hita denggan mangkatai. Ndang huantusi molo sai tangis ho, ndang huboto naha. Ndang huboto naha baenonku tindakanku molo sai holan na tangis do ho, ito. Tenang jo ho, tenang. Ndang konsentrasi au karejo, Tulang. Alana muruk-muruk do torus oma molo ndang selesai karejongku di jabu, Tulang. Ndang dipaloas au karejo, Tulang. Harus selesai do sude kerjaku, Tulang. Baru boleh au kerja, Tulang. Bah. Tole ma, unang sai tangis ho, Ito. Sai hudimpa do hamu baon ni ito si Dame. Tangkas do dibege si Pare on. Di jolo ni Simalolong, sai podele si Dame on do ito i. Alai ndang marnamuba. Ingkon aha ma na naeng, songon dia ma na carana so gabe mangantusi naeng ito si Dame on. I ma ito. Unang sai tangis ho. Ingkon tenang do, ingkon tenang. Ndang, Tulang. Merantau nama au, Tulang. Unang gabe marakrak ito, baen ho na so magulang. Mangaranto ho nimmu. Molo mangidoanku nian ito, ison ma ho tinggal. Molo tong ma na songon i pangalaho ni ito si Dame, jala ndang boi ditanggung jawabi, manang boi dibela bapakmu ho, di jolongku ma ho ito. Au pe mangkatai tu lae dohot tu ito. Terus, aha ma kerjaku, Tulang? Pos ma roham ito. Nasa na tolap gogongku, ingkon hongkopanku do ho. Kebetulan nangkin andorang so sahat ho, naeng adong hian do pertemuan. Jadi, ala karejo, adong hian do karejom, hulala, boha. Boi do ho songon i togihononku asa rap hita laho tu parkarejoan? Ndang laho baenonku hita tu balian, daong. Ahu boto ito na karejo di kantor hian do ho. Rap ma hita. Ndang laho, dumenggan sian na karejom na pecat na i ho, undenggan sian i. Ingkon boi do prinsip baenonmu, di balik ni sude na masa i, adong do patuduhon ni Debata na terbaik tu ho. Patenang ma jo pikiranmu, patenang dirim, tole ma, ganti ma paheanmu. Asa laho hita. Benar, Tulang. Karejo do au, Tulang. Mauliate ma, Tulang. Tulang, Tulang, burju. Tole ma, unang sai tangis, unang, unang sai tangis. Ahu nga bagian haro ito, boha baenon? Ndang dititip omak hian do au tu Tulang. Eba, sai gabe songon i sungkun-sungkunmu, Inang. Alana holan Tulang ma na boi tempatku curhat, Tulang. Tole ma, unang sai tangis be ho. Baen ma, martabian ma holan i. Ai boan ho do abitmu dang i, nga songon na i boan ho kopermu hubereng sude. Dek, kok tumbenan kamu ngajak ketemuan di sini? Iya, sebenarnya hari ini tuh aku pengen ngomong serius sama Abang. Ada sesuatu yang pengen aku sampein. Kok ngomong apa? Kenapa sih kok belakangan ini Abang kayak apa ya? Kayak ngilang gitu. Terus kayak aku telepon juga ngangkatnya udah beberapa kali, aku SMS juga lama banget balesnya. Bahkan kadang chat aku tuh nggak dibales. Kenapa? Maaf, Dek. Keadaan yang membuat seperti ini. Keadaan? Maksud Abang keadaan dalam hubungan ini atau ada masalah lain? Masalah keluarga kami, Dek. Tapi kok Abang nggak pernah cerita selama ini sama aku? Kita udah lama loh menjalin hubungan. Kenapa sama sekali kita nggak ada keterbukaan terkait hal itu? Emang aku ini Abang anggap apa? Ini masalah pribadi Abang yang nggak perlu orang lain tahu. Orang lain? Berarti aku selama ini orang lain dong? Bukan kayak gitu, Dek. Tapi aku pengen cari waktu untuk meluangkan ini sama kamu. Nyari waktu sampai aku ngerasa duluan kalau Abang itu ngejauhin aku gitu. Menurut Abang emang waktu yang tepat itu kapan, Bang? Tahun depan? Aku rasa cukup sampai di sini. Kalau begitu, aku pamit, Bang. Ina tu dia be do naeng laho sude hajolmaonna i. Na tu dia do laho si Kevin dohot si Dame na. Amang Dame. Ina tu dia si kamari ho. Ina tu dia do laho sude jolma. Ai na ribut. Alai i dope mulak. Ai mulak iba hu jabu. Ndang adong binereng, borunta pe ndang adong. Anakta pe ndang adong, na hu dia do laho halak i? Sai huboto ho tong aha na masa i jabu on. Ai ma. Karejo ma torus ho, ai hepeng na ndang adong. Ba i na boi niulahon, niulahon ma jo. Songon i do tong ho sian na jolo. Aha na boi ulahon, niulahon ma. Ai bereng ma sonari. Ndang huboto ho kan na masa i jabu on nuaeng? Ai boha roha? Ni, borumi, bos besar. Kepala cabang. Alai boi pecat. Bah. Boha do na boi pecat borunta? Age sungkun borumi. I ma. Torus ma bela-bela, ampini. Olo, alani aha sai pecat? Be sungkun borum, borum do i. Na manubuhon i. Asa nga hu dia ibana laho? Mabaor, tu jabu ni tulangna an. Olo tusi do iloluna, asa rupa songon amangna. Ho sai songon i do ho mangkatai. Molo laho jabu ni tulangna harus tor mangalualu haroa. Hudokkon pe songon i saleleng on. Emang, memang songon i do keadaanna. Ai na ganjang dila ni borum. Ai ma ho sai songon i. Laho jabu ni tulangna na masihol do ra i. I ma na so boi do ra martukar pikiran dohot ho i jabu, buntu pikiranna. Masihol? O i do te, masihol. Ai buat koperna. Boha do i? Boha do nimmu ibuat muse koperna? Ai buat sude do angka kellakna, ibuat do sude tu jabu ni tulangna an. Holan adong otik masalah, tor laho do tu jabu ni tulangna an. Boha do pemimpin ni kantor songon i, otik-otik laho, otik-otik laho, tangis. Sian na jolo kan songon i do iboto borum, olo-olo ni do utokna. Ai bingung ma mamerengkon i, pala ho do ra i. Botul ma sarupa do ho songon borumi. I ma, pikiri. Usaha ni si Kevin pe sonari hancur. Boha do nimmu hancur muse usaha ni si Kevin? Imodali borunta do ibana 100 juta. Jala imodali, goarna pe usaha, ai ndang binoto i. Sonari kembang, sogot nga hancur. Ai ndang binoto i. Alai ho do terakhir maniop denggan. Songon dia do ibaen ho haroa mangkelola? Jago do ho nimmu. Au do memang maniop. Alai kan tergantung di anggotana do. Molo anggotana angka simaop, ba maop do sude. Ai bope sude. Ndang adong be. Huh, tahe. I ma pikiri molo sonari. Balanjo tu jabu. Hona ma mangisi. Ai tangkas do iboto, unang ma jo balanjo. Hepeng pe na ibuat ni borunta sian kantorna icicil do i. Asa boha do manicil ibana ni borunta molo dung ipecat? Anggo i nga aman be, unang pola pikiri be. Molo ipecat ibana inna dapot pesangon do. Jala pesangonna i otik do ilean tu si Dame alana mambayar cicilan ni si Kevin. Jadi molo utang ni anakki, alunasi. Ai toho do i. Mungkin alani i ma ra i, la ipecat i. Ai dungu do patekanku do ho i jabu torus. Boasa holan alani utang nuaeng? Ai dokkon si Dame pe disiplin. Ai berarti na so marmusmus do karejona, ai ndang adong utok-utokna. Martelepon i ma ra dohot lelekna torus i. Makana jadi borumi. Ah, memang pikiranmu luar biasa do. Ah, torus ma iba sisala baenonmu, hape ho do na so adong tanggung jawabmu sebagai ama-ama. Borum pe ndang hea ajari ho. Nanggo balanjo tu jabu pe ndang hea tutupi ho. Ai dia ma dohononmu tu ahu? Aha na boi huulahon, huulahon do. Na sadia penghasilanku sabulan, hibul do hulean tu ho. Angka ho do mangkelola. Hudokkon tu ho. Iboto ho do nuaeng sadia sidabu-dabuon? Cukup do haroa gaji na leanmi? Ndang kan? Molo ndang on mardalan saleleng on, ndang na laho boi mangan saonari. Na godang hatam. Nga songon on situasinta. Sude nga selesai. Usaha ni si Kevin pe nga selesai, borunta pe nga pecat. Jadi songon dia nama, aha na baenonta manamba-namba sidabu-dabuon tu jabu? Unang sai holan na biraraon, pikiri. Boasa gabe hasungkunonmu? Ai ho do ama i jabu on, patudu otik tanggung jawabmu. Ai ho ndang sai songon i mangkatai, nga binaen tanggung jawab. Songon dia muse ulahononku, i dope rejeki na dapot. Na so isyukuri ho do. Gabe na manjamitai do hubereng karejom. Saonari solusina do sidohononku tu ho. Songon on ma i. Kan tano nga itobus lae Ama Ramot dohot borunta. Boha ma hira-hira molo tajalo hita ma muse mangula i. Aha nimmu? Manjalo tanona i? Hita mangula? Ai dia do na utok-utok ni on? Boasa sarupa songon boru pe? Otik-otik olo mangadu-adu tu na pudianmuna i. Tor na boha haroa i? Ndang songon i, Omak Dame. Saonnari kondisinta on do berengonmu. Porlu dope hita mangan. Porlu dope mangolu. Ningku pe, ndang na so porlu be hita mangan. Alana i do, makana ningku tu ho, patudu tanggung jawabmu. Alai, boasa torus i manjalo tano? Ndang adong be dipingkiri ho na asing? Tong do dipingkiran sude. Tong pe au karejo. Alai molo tajalo i tu lae si Ramot, boi ma ulaonta sambil, boi ma bereng-berengonmu tong. I do maksudhu, laho ma hita jamin lae si Ramot, tajalo ma jo i. Alai dengan syarat, unang ijual ho be, ndang boi jualon i. Boha do hira-hira, beta ma. Na asing i ma jo pingkiri. Nga holan i nama? Boi do dohononmu songon i. Ai boi jolma on ndang marpingkir, boi on ndang marpingkir. Alai pingkiri ma. Manuhor juma hita, sian dia hepeng? Naeng mamolap inang hita, ingkon pangeluaran do, ingkon hepeng do tong tusi. Alai molo tano na itobus ni lae si Ramot, boi do ulaonta i gratis, i hita gogona. Alai ndang boi jualonta. Ndang masuk di akalmu songon i? Boha do hira-hira? Beta ma. Lala ni dope pemikiranmu. Ba toe ma toho. Jalo ma nane. Daong. Ingkon rap do hita. Pala manjalo i ingkon rap hita? Ah. Na boha do naeng on? Na boha do, Omak Dame? Saonnari, laho ma hita hujamin lae si Ramot. Alai denggan ma annon tajalo tu lae si Ramot. Ho pe, molo boi, ingkon denggan ma ho mangkatai tu lae si Ramot. Boi salakmu tusi. Nga pajumpang muse annon au tu boru si Maup i. Megi i. Ai aha do muse songon i? Ai molo borungku ndang borum. Na boha do ho? Ah, ndang adong borungku songon i. Holan na tangis, si Purba Ulu on, so diboto karejo. Ah, antong anggo songon i, anggo sol do ho pajumpang dohot borunta isi dohot lae si Ramot. Paso ma i, unang pola tajalo i. Dok ma isi. Ulahon be ma ulaonna. Botul ma ama-ama na so bertanggung jawab on. Sian na jolo sai adong do patudu kemandirianna. Beta, beta ho. Ima tanggung jawabhu. Hupangido tu lae si Ramot, sabotulna maila iba. Beta ma, tusi ma hita laho hujamin lae si Ramot. Botul tu, so hea do boi. Alai ingkon denggan ho annon isi mangkatai da. Beta ma. Unang ibaen ho ipatudu ho beringas misan. Lebeta. Iya. Horas, boru. Ro, Bapa? Oh. Jadi tulangmu? Tulang, ro, Bapa. Suru ma tu jabu ito. Olo, Tulang. Adong di ruang tamu, Bapa. Olo, olo, boru. Bah, horas, Lae. Horas. Ah, songon na ro ho muse, Lae. Dohot muse iboto ni iba. I do, Lae. Sambil mardalan-dalan iba, Lae. Mangkatai dohot Lae. Oh, i do. Tatai ma, Lae. Molo na mangkatai dohot ho muse hatahononmuna. I do nian, Lae. Na pala adong do na porlu na naeng sidohononku tu Lae. Sipangidoonku. Dame. Ai, Tulang. Baen jo ito. Olo, Tulang. Dohot hamu na sidohononmuna. Pangidoonmuna sipangidoonmu. Nung sae annon hudokkon na sidohononku, hupangido na sipangidoonku. Olo, Lae, olo, Lae. I do, Lae. Nangkaning mangkatai hami dohot ibotomu i jabu. Ai tangkas do naeng diboto hami, Lae, nung ditobus hamu. Hundul ma hita son, Dame. Ah, Tulang, misi. Tangkas do naeng nung ditobus hamu diboto hami tano i, Lae. Maksudhu nian, Lae, dok ma jo nian hami mangula. Las so adong do na marholang-holang papanganmu, Lae, mandokkon i ate. Bingung do mamereng Lae, bah. Angkon tusik na dohononku. Dokkon ma, Lae, manang na muruk pe, Lae. Boha baenon? Ai siap be hami manjalo i, Lae. Papuas lae ma i roha ni lae. Ndang porlu be au lae mambege hata songon aha songon i sian lae. Daong. Daong be lae. Alana hubereng pe molo si Dame nga sae be rohana mamereng hamu. Palias ma i lae. Ingkon na gabe sirangonku imana marama. Daong lae. Daong. Alai molo torus do baenonmuna imana holan na tariluilu. Alai so ijaga ho do sangkap ni gellengmu lae Ama Dame. Hujaga do lae, na so boi do tardok ama ning dia lae. I ma sada kekurangan di au lae. Sahat si Dame. Mongkihongki. Sae holan na tumatangis. Ipakaluar imana sian karejo. Holan na iparbulubulu hamu i jabu. Iparpatobang hamu imana. Alai tong hamu do pambantumuna i. Ndang dagingmu i. Sampe pecat si Dame. Holan na dipangalahomu. Aha dope lae na so dibaen si Dame tu hamu? Igadis samuta do paosean. Margogo jurbari au do bereng kilo manobus i. Ro do mandapothon hamu tu bagasmu, na naeng ulaonmu, ula hamu. Ibudi ni baen hamu tongka si rohan. Bolon imana sian karejo, holan na dipangalahomu. Aha dope lae sipangidoonmu sian au? Sampe songon dia baenonmu? Na ro sampe purpur do si Dame baenonmu sian hasiangan on. Ndang mardaging imana holan na songon i torus dibaen hamu. Paetna i. Mate topa sumarina i. Hansitan di. Hamu na mangolu, tong hansitan dibaen hamuna. Dia, dia marsogot, na nunga di songon dia do si Dame baenonmuna Ama Dame. Ndang boi dohononku hata tu ibotongkon inggo so ho. Alani na ialap ho do na so gabe hupariboton. I ma. Ndang boi sirangon sian ho adong be si Dame. Tung holan boru be tubuhon ibotongku na hinan. Ndang boi au sirang sian ho. I ma lae, ingot ma i. Alai hasintian rohangku molo torus do tumatangis si Dame baenonmu. Bereng nangkin. Ibaen do testa. Hujou ndang be. Ndang songon i jo mani. Nga gotap. Jala huboto be lae naha baenonku patorehon hamu. Alai ingot hamu ma. Ibarat ni na masa i, ndang na gabe bolon si Dame. Na baru pe au mulak lae karejo, huboan imana. Puji Tuhan nga karejo i lae. Unang gabe tongko, apalagi hamu ito. Unang tongko hamu na gabe so marlapatan i. Molo sung solo pe au marboruhon i, huparboru pe. Nga hudok tu lae Ama Dame. Di santabi ito. Au pe nian ito, songon na hatangku tu Ama Dame nangkin, ndang olo au. Alai hasintian rohangku. Sahat holan na tumatangis, hupaborhat imana tu pangarantoan. Mulak imana, dapotan pasupasu. Ipatureture hamu, tong iompok hamu. Songon aha pe muse. Ah, hamu ma lae bah. Apa tu si be? Minum, minum pa bule. Minum pa ito. Ndang hudimpu sampe songon i gotap roha ni si Dame mamereng au. Hamu do ito i jabu, ndang au, hamu do i bagasmu. Au pe ito molo holan mambegibegi holan alualu ni si Dame do begeonku ito. Ndang ito, ndang. Alai rimangrimangi hamu antong. Nga anak na marbaju si Dame. Molo adong pe anak ni halak na mangkaholi, nga patutna. Manjalo tuor nama hamu sian i. I ndang patutna be hulala nian ito. Lae, sai patangistangisonmuna i. Jadi au pe ito. Hata do sitioponku. Molo nunga adong rohamu be hamuna. Hulala tarida do tu ari marsogot. Jadi baru taringot na nidokmuna i do nuaeng na naeng ulaonmuna, nunga i baula hamu. Olo. I ma Ama Dame. Tangkas ibege hata ni hulahulanta. Na boi dope ulaonta jumai. I ma lae. Mauliate godang ma di lae. Memang sai hutiop do lae. Songon poda ni amang simatuangku na hinan. Tanda ma lae generasina, parroha simulahula do lae na margelleng i. Mauliate godang ma lae parjolo dokkon hami tu hamu. Sai anggiat annon boi lae hasil ni juma on na naeng siulaon nami on boi gabe dalan nami di ngolungolu nami siganup ari. Mauliate godang ma lae. I ma singotongku, Lae. Mauliate ma. Au pe molo torus marsisalpuan hata hita, ndang patut. Holan on do. On ma pusuk jambuna. Jadi lae nang ibotongku, dos ma rohamu. Marsipaolooloan ma hamuna. Satahi saoloan hamuna tu dolok tu toruan. Tung pe songon on nuaeng parirna ijalo hamuna di parngoluon, leleng ndang adong na so tarpatupa Debata. Holan dos rohamu jala pajongjong hamu Debata di tongatongamuna. Ito, Lae. Hujamin. Asal marhaposan hita tu Debata, ndang adong na so tarpatupana. Holan i do. Ula hamu nasa na boi buat hamuna. Sai tunduk ma tano i ulaonmuna. Asa gabe adong muse nang angka silas ni roha. Boi hamu na dirgak panailimuna mamereng angka donganmuna. I ma molo pangidoanku tu lae dohot tu ito. Jadi au itongku, ndang muruk au tu ito, daong. Ndang laho muruk au tu ito. Holan laengkon do sebenarna anggo na sai pola songon na gotap rohangku. So boi diajari laengku mandame on ibotongki, sai do tu rohangku. Ndang na mambedahon au ito tu ibotongku na hinan. Daong. Alai molo sai jemajemangku ito, ulala angka na marripe be do ito. Jadi i ma laengku mandame. Pos ma roham, Lae. Hata na hudokkon i ndang mose au disi. Ro pabotohon i tu bagasmuna, hutobus hami jala atas nama ni si Dame. Ulaonmu, ula hamu. Jadi ro hamu naeng denggan tu bagas on. Nang na jalo i, ba ula hamu. Alai i ma, molo berengku si Dame on do, dok ma tinggal di julukku. Na denggan, Lae. Mauliate ma, Lae. Na lambok malilo hamu na gelleng i, Lae. Sai anggiat ma sude angka podamuna i boi dipeop hami dohot ibotomuna on. Boi gabe parsiajaran di hami mandalani ngolungolunami tu joloan ni ari. Mauliate godang ma, Lae, di haburjuonmuna i. Amang Dame. Amang Dame. Bereng ma. Nangkin pala prepare buku au. Dapat tu surat sian borunta do nian. Ala dapot ma do sangkana. I do. Coba jahahon, jaha do harusna. Beda. Horas, Oma. Oma, adong dope natuatua mangajari au manang mandok tu au na boi do mangalo natorasna. Ra mulai huboto roha nga hualo, Oma. Alai sai sude do mandok tu au na so jadi aloonmu natorasmu. I do asa sai hupatalu rohangku. Alai Oma, nga tung loja au. Jala tung mansai hansit hutaon saleleng on. Ndang tarhatahon au be sude angka pangalaho ni omak i. Diboto omak do, au tu nang mamereng damang i na so siap mangkatai dibaen omak. Ndang olo manaon sude na hansit on. Mansai hansit do hape na marina panorang i. Laho ma au, Oma. Horas. Sian au boru na dangol na so tumanda dainang pangintubu. Dame. I ma, Omak ni Dame. Songon i ma borungku si Dame. Borunta nimmu, Omak. Songon i do parrohaon ni, songon i hian do parrohaon ni omak ni si Dame na hinan. Molo adong pe di rohana, ndang olo mangalo omakna. Songon i ma tong borunta si Dame on. Ndang olo mangalo i. Jadi sai diboto ho, i ma sude alani parrohaonmu na jolo. Ai bereng ho i jabu ni lae si Ramot kan. Ibaen do testa. Alai ndang olo rap ibana hundul dohot hita. I ma da. Dung sonai, sai manolsoli ma torus au. Molo nirimangi hape, nunga hansit do hape sitaonon ni borunta si Dame. Ba i do da. Holan ala ni rimansu. Holan na di rohangku Rohangku do torus huboan. Eh, tahe, lungun ni hape borungki saleleng on. Ya mungkin merasa ma ibana ingkon naeng ma nian adong songon omakna hinan mangganti omakna nuaeng, hape so na boi dibaen ho. Hape ibana pe mangkatai, sedangkan mamereng bohim ibana gabe mabiar. Ima da. Hurang aha ibaen tu hita? Sude na satolap gogona ibaen do mangurupi hita. Ai bereng ho, itobus do tano do ba. Imodali do ibotona si Kevin. Alai bereng ma, songon dia ma hasilna nuaeng, korban do ibana dohot karejona. Ia ala ni aha? Ia porlu ma saonnari perubahan di ho. Bahkan songon lae si Ramot, tano naung ditobus pe tong dilean ulaonta. Jadi molo boi nian perubahi ma parrohaonmi. Ingot hata ni lae si Ramot i. Anggo au do mandame, molo hualo ho, sala. Jadi songon didok jolma, sala hundul sala tindang do au ibaen ho. Ima da. Parsiajaran ma di au angka na masa na saleleng on. Ndang boi hape ala ni arta. Ima. Ai baen ho songon i saleleng on. Tu borunta, tu anakta. Tu au pe nga ibaen ho songon i. Maharoi dia ho? Ndang adong manfaatna kan. Ujungna tetap do hita gabe songon on. Mangontrak, marhua. Ima mandame. Marpamuati ma roham di pangalohonki. Marpamuati ma roham di hahuranganki. Pos roham. Jaloonku nama borungki. Ndang baenonku be tarilo. Dohot anakku si Kevin pe tong do.